Ei tunne me jalkehalmaat meie häält. Pole kuuldaka kymne sammu päält. Kuid kus läbi saab sosinaga, Kremlin mägilast räägime taga. On sõrmed kui rasvased tõugud tal, sõnad õiged kui sang pommi raske metall. On muieda prussaka vuntside äärte ja hiilgusta saabaste säärte. Tema ümber on koos inimpärdjatest, vään kaelsete nuhkide teenekas mees. Üks ohkab, üks ähib, üks puhib, tema ühmab ja viipega juhib. Nagu hobuse raudu kaase lööbri, takkubemette ja laupades ilmade pitta. Iga tapmine temale rõõmuks sai. Ta osseti ja lase üla keha on lai.